Ok, muaj tsob no tsob es txhua txhua zaus koj raug tes kuv mus de xo tsuag tsuag ces muab qhwv rau koj tus ntiv tes, koj tsis xav xo los koj muab nws tsoo tsuag tsuag kom mos tsawv ces ib zaug no koj mus de ib daim nplooj xwb, cov loj no na, ho yog cov me aiv luaj ntiv tes no mas koj thiaj li mus de li ob daim thiab ntawd ces coj tsoo kiag qhwv nkaus koj qhov nqaij to ces zoo sai li sai ntawd ces yog tsob no na. Tsob no Hmoob hu tshuaj tub rog, nws zoo plab kub, nyob ntaub ntawv nws zoo ntau ntau yam os. Tiam sis nyob kuv pheej paub lawm siv siv ces tshuaj tub rog no nws zoo rau no plab kub los nyaj paj noj zoo lawm na, plab kub los ho dab tsi ne, lawv tsob tshuaj cancer tsob no, zoo cancer na. Tiam sis yog qhov siv rau cancer ces nej tsum mus saib lawv qhov direction nyob rau hauv internet nej mam siv na. Nws siv tim rau maj naus thiab tsawg nplooj tsawg nplooj. Yog hais txog siv rau cancer ces yuav tsum siv ntau mas thiaj zoo na. Raws li kuv mus nyeem hauv mas nws siv ntau heev na ces ib hnub noj tsawg zaus li cas li cas ces nej mam mus nyeem nej hauv. Qhia rau koj li ntawd xwb, koj tias koj tsis tau paub dua no ces kuv muab thaij qhia rau koj na. Tsob no loj li loj no, siab tshaj kuv thiaj muaj thiab zoo zoo zog. Tsob no nws ntsia av ces nws zoo zoo.